Nah ini aku dapat ya lemon dua-duanya. Nggak apa-apa, lemon juga segar. Nah kalau kamu mau milih ya beli. Assalamualaikum, welcome back to Iza Rahmah channel. Di video kali ini aku mau unboxing dan review aromaterapi humidifier 100 ribuan. Tapi sebelum kita ke videonya, jangan lupa untuk klik tombol like, subscribe, dan nyalain lonceng notifikasinya. Dan jangan lupa juga untuk follow Instagram aku dan Instagram online shop aku. Tanpa berlama-lama, langsung saja kita ke videonya. Just keep on watching. Hap, ini dia humidifier aromaterapi yang aku beli 100 ribuan aja. Ini sebenarnya ada di marketplace itu banyak banget, tapi entah kenapa aku lebih tergiur untuk mengklik dan membeli di iklan Instagram. Kalian pasti tahu ya, itu banyak banget seliweran iklan-iklan Instagram dan sangat menggiurkan. Semudah itu dan segampang itu, mudah sama gampang sama aja. Ya pokoknya sebegitu menarik dan tertariknya aku untuk membeli di iklan Instagram yang lewat di story aku. Jadi langsung aja aku bakal unboxing. Nah, aku tuh jujur aja udah memasukkan di keranjang belanjaan aku di Shopee si humidifier kayak gini nih. Aku masukin di keranjang tapi nggak aku check out karena pilihannya itu ada dua warnanya. Dia kan wood design gitu loh, ada dua pilihan, coklat tua sama coklat muda, kayak kayu gitu kan, ada yang coklat tua sama coklat muda. Aku kepinginnya yang coklat muda biar sesuai dengan tema kamar aku. Tapi waktu aku masukkan di keranjang belanjaan aku cap dong ke ketersediaan barangnya di toko itu. Ternyata beberapa toko yang aku tanyakan dia ready-nya itu yang warna coklat tua, masih belum restock yang coklat muda. Ya udah deh, aku kayak udah hampir lupa gitu kalau udah memasukkan di keranjang belanjaan aku. Ternyata dia muncul di iklan Instagram. Dengan mudahnya dia mengklik dan memastikan warna yang ada. Aduh, ini satisfying banget. Semudah itu aku menanyakan ketersediaan barang dan bisa memastikan bahwa itu adalah warna yang memang aku inginkan. Jadi belum sempat aku check out di Shopee, aku beli deh di Instagram, iklan di Instagram. Lama, aku skip aja ya, tunggu sebentar. Tada, jadi dia sudah di bubble wrap tapi dikasih kardusnya minim banget, tapi mudah-mudahan aman. Jadi kita buka lagi. Ya aku tuh nggak sabaran sebenarnya guys. Oke, jadi banyak banget varian harganya. Nah dia bilangnya sih promo 189, 100 ribuan gitu, udah free 2 fragrant oil atau essential oilnya. Nah ini aku dapat ya lemon dua-duanya. Nggak apa-apa, lemon juga segar. Nah kalau kamu mau milih ya beli. Nah ini kok nggak ada gambarnya ya. Aduh, aku jadi deg-degan, apa emang dia beneran jualan yang sesuai gambar di iklan atau enggak ya. Oke, kita ambil dulu. Wah, kita cek dulu. Ini essential oilnya lemon. Nah satu lagi juga lemon, sama deh. Oke, aku dapat dua ya. Dia botolnya kaca gitu pada umumnya, seperti pada umumnya. Kita skip dulu. Aduh, aku habis makan cuy, maaf. Tuh kan, sedih aku tuh. Dapatnya warna coklat tua. Ini ada kayak apa namanya sih ini, aku nggak tahu namanya. Pokoknya dia yang bakal nyerap airnya itu loh. Terus dia juga dapat kabel casnya. Ini kabel casnya kayak gini, tinggal dimasukkan ke adaptor handphone. Di dalamnya masih ada bubble wrap lagi.
tampilannya seperti ini. Ada tulisannya Toughwear. Terus ini lubang casnya, dan ini dia bisa ngeluarin lampu LED gitu di sini atau di sini, nggak tahu, ntar kita coba aja. Terus tinggal dibuka aja kayak gini. Nanti ini tinggal dipasangin air, terus ditaruh aja. Gimana? Wah, sembarangan ya. Dia ada kayak knockdownnya gitu loh. Nih kelihatan ya. Nah, ini dimasukkan ke lubang ini. Jadi harus dibetulkan dulu baru dia bisa nutup. Pastikan dia nutup ya biar nggak tumpah kalau misalkan dia terguling. Terus dia tuh ada tombol powernya tapi touchscreen. Sebenarnya ini yang bikin aku tertarik sih. Nah, sayangnya aku requestnya atau aku belinya tuh warna kayak kuning kayak gini loh, wood design yang emang bener-bener kuning keren gitu loh. Kalau menurut aku ini masih coklat, ada yang lebih tua lagi mungkin menurut dia, jadi ini dianggapnya coklat muda. Tapi ya sudahlah, sudah terjadi. Sayang banget, aku jadi kepingin beli yang di Shopee deh. Tapi ya ntar sama aja, namanya chatting ya, kadang persepsi warna tuh berbeza. Ya udah, nggak apa-apa, kita baca manual booknya dulu ya. Jadi di dalamnya ini masih ada manual booknya. Nih. Ada English manual booknya. Tunggu sebentar. Oke, jujur aja aku kurang bisa memahami dari user manualnya, tapi yang bisa aku tangkap, jadi kita isi air dulu secukupnya di sini. Terus ini kartunnya itu kita rendam sampai dia ada nggak mengapung-ngapung banget, jadi benar-benar meresap di sini, baru bisa dinyalakan. Sekarang aku mau kasih air dulu secukupnya aja, setengahnya deh ya, nggak kelihatan, aku takut tumpah. Terus kita masukkan si kapasnya, kita bilang kapas aja deh ya, sampai dia nggak mengapung-ngapung banget. Nah, kalau udah kayak gini tinggal ditambahin si essential oilnya. Terus kita coba dulu, iya apa nggak sih, atau udah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup lagi. Gimana sih, belum. Jadi pastikan dia posisinya ketutup ya, biar nggak bahaya. Oke, seperti ini. Terus kita colokin. Ini di belakangnya sini. Ya, aku lupa belum ambil adaptor, sorry, sebentar di gym. Oke, jadi ini tadi tuh sebenarnya aku udah nyiapin kabel colokan ya, tapi aku nggak nyiapin si adaptornya. Jadi aku pakai adaptor HP. Adaptor HP aku. Terus kita colokin. Setelah dicolokin, kita touch tombol powernya. Ya, udah bisa. Bagaimana? Tunggu sebentar. Oke guys, setelah beberapa lama aku coba, bukan barangnya yang nggak bisa nyala, colokannya yang kurang pas ternyata ya. Mohon maaf sekali, mohon maaf. Jadi setelah aku cek, tinggal di touch, dia bakal keluar uap, kelihatan tuh di sini ya. Tuh, ini uapnya dia keluar, terus dia ada lampu LED warna-warninya. Kalau di touch sekali lagi, 2 kali, lampunya mati. Gimana sih? Sorry. Oke, setelah aku coba ternyata colokan aku yang bermasalah, jadi bukan alatnya yang bermasalah. Kita coba touch.
dia akan keluar uapnya seperti ini, dan ada warna lampu LED-nya yang warna-warni seperti ini. Kalau di touch 2 kali dia bakal mati. Di touch sekali dia nyala. Untuk matiin lampunya tinggal di tap aja. Nah, ini tetap keluar uapnya tapi lampunya mati. Kalau di tap sekali lagi dia bakal mati. Jadi tap yang pertama dia ngeluarin uap dan warna, di tap yang kedua dia bakal matiin si lampunya tapi uapnya tetap keluar. Terus kalau di tap yang ketiga kalinya dia bakal off. Seperti itu. Jadi si produknya ini alhamdulillah works, cuman kurang sesuai sama request aku sih sebenarnya. Jadi ya namanya beli online ya, resiko-resikonya itu harus diterima. Yang penting dia masih layak digunakan dan masih berfungsi dengan baik. Oke, itu dia tadi review dan unboxing humidifier aromaterapi 100 ribuan dari aku. Semoga kalian suka dengan videonya. Jangan lupa untuk klik tombol like dan komen di bawah, serta share ke seluruh sosial media yang kalian punya ya. Terakhir, buat kalian yang belum subscribe channel Iza Rahma, aku bakal mempermudah kalian untuk klik tombol subscribe-nya. Tinggal klik foto aku di atas sini dan nyalain juga lonceng notifikasinya. Dan buat kalian yang belum tonton video-video aku sebelumnya, tinggal klik di bawahnya. So thank you so much for watching. I'll see you on my next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.